وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, бу асгьаб айта, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: الدنيا متاع. Дюньядагъы яшав полный матагь деген, оьзю булан къоллайгъан. وخير متاعها المرأة الصالحة. Дюньяны ичинде бары да матагьны лап да яхшысы яхшы къатын деген. Яхшы къатын. Бу дюньяда лап да яхшы зат дюнья якъдан шо яхшы къатын. رواه مسلم, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. Сени нечакъы байлыгъынг болса да, сен нечакъы уллу бий болсанг да, сени нечакъы гючюнг болса да, сени къатынынг яхшы тюгюл буса, яхшы къатынланы арасында тюгюл буса, сени яшавунгну татыву ёкъ деп айтса ярай. Неге тюгюл, сен постоянно я къарсалата, я башгъа бир тюрлю зат этип, сени парахатлыгъынгны буза къатын деп айтагъан зат. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, яхшы къатын кимге айта? التي إذا نظر إليها سرته. Олай къатын, оьзюне эри къарагъан заманда эрин сююндюртеген. Сен бетине къарайсан къатынынгны, сен сююнесен. وإذا أمرها أطاعته. Эри бир затны буюргъан заманда, эри буюргъан зат этеген къатын гиши. وإذا غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Ва эри ёкъ заманда, уьюнде ёкъ, я сапаргъа чыкъгъан, башгъа ерге гетген, олай къатын оьзюн сакълайгъан, оьзюн де сакълай ва эрини малын да сакълай. Шу къатын гишиге айта яхшы къатын деп айтып. Гьали шулай къатыны кимни бар буса, шо адам Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге тарыкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, башгъа гьадислери де бар оьзюне. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньяны яхшылыкъларын санайгъан заманда эркин уьй, адам оьзюню къонакъны къабул этип болагъан кюйде. Ва бизин сёзлерибиз айтгъан заманда ёлда къалмайгъан кюйдеги машини болмакъ адамны, ва яхшы хоншу деп де геле, ва яхшы къатын. Яхшы къатынны гьакъындан кёп гьадислер бар эсгерилген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, олайлар бек аз дей. Акъ къаргъа нечик аз бола буса къаргъаланы арасында, шолай бек аз дей яхшы къатын. Амма тек бу шуна айтылгъандай точ-точ болмаса да, Аллагьдан къоркъагъан къатынлар бар. Аллагьдан къоркъагъан къатынлар бар. Эрлеге борч бола шоланы сыйламагъа ва шо Аллагьгъа шюкюр этмеге де борч бола шолай адамгъа. Аллагьгъа шюкюр этме борч бола шолай адамгъа.